Madiak awak ko apo? Kawan, Bang. Kalau umua balabih ko, payah buliah bawa. Kan pai tu mah, tibo siko lah, sangok lah. Tangguang lah, apo lo, buik tau so. Puncak. Komen-komen di apo tu? Ga. Walaupun agak tapanek, tapi kami tetap semangat. Mencoba untuk turun. Ini ada. Aku cahaya di rumah tu.